Ishmael. Nath Louis Robles, Robles dim ond Oswell sydd o'i flaen o. Mae wedi twyllo Donnyw hyn fan hyn ac yn cael ei greisio di fewn ty'r ochr bella Oswell. Cowans yn ôl at Oswell. Oswell oedd hi ar y llinell. Campus gan Ryan Austin i rwystro gôl sicr yn y fan yna i'r dre newydd. Bradley. Campus gan Sean Bradley, Bradley. Evans. A heibio i Evans, mae heibio i Sutton Bradley'n dal i fynd. A Darren Thomas! Codi fymryn yn rhy uchel. Amrediad gan Sean Bradley. Ac yna ni anhunanol. A Darren Thomas mor agos at roi Caernarfon ar y blaen. Mooney mae'n aberig yn fan hyn. Zach Clark, Clark. I redeg at Sutton i fewn at Mark Williams, Williams. Mae'r bêl dal yna i Williams ac i gefnir hwyd. A Phil Mooney i fyny o'r cefn yn cynnyrthwyo yn yr ymosod. Nid ysgorio rhywbeth ych chi'n disgwyl. Phil Mooney. Awr union o'r gêm wedi chwarae. Zeli Ishmael i fewn i'r gwynt a'r glaw. Ona ddim yn gliriad da gwbl. Sears! Am gyfle i Ryan Sears. Union i'r sgôr. Wel y cefnwr, mi oedd o'n gwiro am yn ôl. O, siawns y dylai fod i taro'r targed o Lian fan yna. O, ta Ishmael. Ac o'r allan i'r dre newydd Ishmael i fewn i'r gwynt a'r glaw. Ergegan Cowans. Henry Cowans, Ben yn ei blu. Mooney, o'n tyd ydi Adam Davies ddim yn camsefell. Davies, Davies! Oedd o'n gwyro am yn ôl cyfle gora yr ail hanner i'r tîm cartre. Feddylia Davies wedi dychwanegu at y goliau sgorio o'n erbyn bai Colwyn. Pryd oes dwytha. Hold it. Hold it. Iwan sa'n mynd a le ar ochr bellau. No, mae yna Gerdyn Melyn yma'n un i Adam Davies am gicio'r bêl ar ôl i'r chwipan gael ei chwythu a mae eisoes wedi gweld y Cerdyn Melyn. Mae Caernarfon i lawr i ddeg dyn am y deg munud ola. Mark Williams ar peniad Louis Lloyd ond mi nath hon rhagor ôl unwaith eto fyna. Ben Wyn, Wyn nath Lloyd. Amser i rediad y bêl drwy edrych am Mark Williams. Cyfle fan hyn i Mark Williams. Williams! Oddi ar y llinell. Lloyd! Louis Lloyd ar eilydd. Da ni di chwarae'r 90 munud. A siawns fod yr ail gol yna yn sicrhau'r triphwynt i Caernarfon. A Caernarfon fydd yn gorffen heno ar frig y tabl. Caernarfon 2. Y dre newydd dim. Ishmael. Ishmael. Cai Pawr Obys di ram ddiffyn o'r gwaith hyfryd at Louis Robles. Robles! A mae'n hefn y rwyd. A mae'n obaith yn y fan hyn i'r ymwelwyr. Ac Aaron Williams, prif sgoriwr y tymor dwytha oedd yna.